Tabuk Agartala City o riksa kai guri tonglayo sini o riksa salongnai darang kangkai darani munglo tam sai ngari jono Sukumar Devroma parabiangka aira kebra takarjola arya keplane जों बहाय takarjola ni no khana nung sini o je महाराजानि program o khana फाइनाय जा ayo matam phayang nai kamya karche phanya kamya kari phatam ni bagi nung kamya kari फाइनाय khana abo sini rajani baganya sini hani baganya phanya ta belai kaham khok hangkai nung buino boto kobongna musu phaidi noi ang buino bo kobogo tangai hene sini rajani baganya sini hani baganya jotono phaibedi jotono khamsanganya phaidi khnai na di takuro bukurok chini oro tiprasaro agartlau bohaino pesa pori riwoi college pori riwoi nai bo kaisa riska saloi kamai khainai bo agartla tongja jao haipono bo hamjangmani bagai rajana hamjangmani bagai bo bohaino khana samung yakari फाइनाय हाइसिलै दारा ना kamya karin phanya angkai jungbo nini o wansongma nini kokrok khanawainai jungbo belai ka tongthoka ani loge tongo Jiten ani loge tongo Suraj angkai jung tabo Agartala bo yang guri nai mane tai nung hai samung khainai mukti phano bui joto to phaibeno dara phanya jeng jotono